Era extraño, pero al mismo tiempo encajaba con el estereotipo de persona que había decidido ser: fuerte, exitoso, deseado, admirado, y el alcohol me ayudaba a reforzar esa imagen, a amplificarla, a pintarla con un brillo artificial que solo yo entendía. Para ese entonces yo me había alejado por completo de mi familia. Fue algo premeditado, orquestado con calma. No me fui de golpe, no cerré puertas con gritos. Simplemente comencé a desaparecer, a filtrar solo lo que yo quería que supieran. Buenas noticias, fotos donde sonría, logros contados como trofeos, todo medido, calculado. Nunca supieron cuando estaba mal, nunca los dejé ver mi tristeza o mis batallas internas. Me volví experto en mostrarles solo las partes exitosas del guión que había escrito para mí, y con el tiempo sentí que surtió efecto. No sé si fue aceptación real o resignación, pero algo cambió. Me empezaban a hablar con cierto tono de orgullo, como si ese hijo que tanto les había causado conflicto ahora era motivo de conversación entre familiares. Yo era el que vive entalado, el que tiene sus negocios, el que siempre está ocupado, y aunque por dentro aún había huecos que el alcohol no llenaba, esa fachada me mantenía a flote porque en el fondo una parte de mí aún necesitaba ese reconocimiento, esa palmada simbólica que nunca llegó cuando más la necesité, y si tenía que reconstruirme entero para obtenerla, entonces lo haría. Lo hice, pero también me perdí un poco en el camino. En ese momento no era consciente de que la bebida se volvía un problema en mi vida. Era parte de mí, sí, pero no lo veía como algo oscuro, lo veía como un alivio, un premio, la forma de desconectarme de todo lo que quería sentir. Pero cuando ya sentía que lo tenía todo, me venía una pregunta silenciosa: ¿qué dolía más de lo que admitía? ¿Y ahora qué más sigue? Ya había cumplido mi promesa de dejar la casa, ser exitoso, transformar mi cuerpo, tener negocios, vivir lo que soñaba, pero por dentro la insatisfacción empezaba a crecer, lenta pero constante, como una humedad que se mete por las grietas. Recuerdo que día tras día, al llegar a las 6 p.m., como si fuera una cita con mi otro yo, me compraba una botella de tequila, me subía a la camioneta y me iba solo a la laguna o a alguna brecha olvidada por el mundo. Yo decía que era más para pensar, pero en realidad era para huir de mí, de mis preguntas, de mi pasado, incluso de mis logros. Había algo que no me llenaba, algo que dolía sin saber dónde exactamente, y así me la llevé. Cada tarde, cada botella, cada silencio. A veces lloraba, a veces solo veía el cielo, a veces no sentía nada. Así pasaron los años hasta los 28. En ese lapso viví mucho. Viaje, conocí partes del mundo que antes solo veía en revistas viejas o en televisión: hoteles de lujo, pasarelas, luces, ciudades desconocidas, cuerpos nuevos. Me volví alguien, o al menos eso parecía. Y en medio de todo eso llegaron las drogas, no de golpe, no como en las películas, llegaron como todo lo que hacía daño, disfrazadas de placer, de escape, lo que toca vivir a alguien como yo, primero con curiosidad, después como costumbre, luego como necesidad. Algunas noches me prometía que era la última vez, al día siguiente lo volví a hacer. Nadie lo sabía, nadie se imaginaba que el tipo exitoso, el diseñador, el emprendedor, el que parecía tenerlo todo bajo control, estaba entrando en un túnel que no sabía dónde lo iba a llevar. Pero yo sí sabía una cosa: lo que estaba buscando no era fiesta, no era locura, era silencio, era apagar la voz de mi niño interior que todavía lloraba. Era anestesiar al Nandito, que se sentía insuficiente, sucio, confundido, rechazado, solo. Y entre el éxito, los viajes, los aplausos, las drogas y el alcohol, me fui perdiendo de nuevo. Al principio eran drogas, vaya, por diversión, para salir a bailar, para reír más con la música retumbando en el pecho y las luces moviéndose, como si todo fuera un sueño del que no quería despertar.
De verdad, la pasaba increíble, me sentía vivo, libre, poderoso, rodeado de hombres como yo, de gente que entendía lo que era cargar con una historia y aún así bailar como si el mundo fuera nuestro por una noche. Muchas veces salía con Hugo, mi mejor amigo. El baile era su pasión y esa energía que tenía en la pista contagiaba a todos. Hugo era de esos que robaban el centro, el aire, las miradas. Yo me dejaba llevar por su ritmo, por su manera de vivir sin miedo. Juntos éramos dinamita, nada nos importaba, ni el que dirán, ni el pasado, ni el futuro, solo la música. Y él ahora. La droga al inicio era parte del juego, parte de la experiencia. Pastillas, coca, poppers. Se volvió común, estaba en todas partes, en todos los planes, nadie lo cuestionaba, y yo menos, me hacía sentir más seguro, más extrovertido, más atractivo. Desaparecían los complejos, el juicio, el cansancio. Era como si la versión de mí que siempre quise ser saliera en cada trago, en cada raya, en cada canción. Y sí, hubo noches memorables, carcajadas que dolían de tanto reír, abrazos entre sudor y luces de colores, cuerpos bailando sin culpa, pero también hubo vacíos y aunque no lo notaba del todo, estaba ahí, esperando, porque después del rush, del subidón, llegaba el silencio, y en el silencio a veces me encontraba conmigo mismo y no siempre me gustaba lo que veía. Capítulo 10. Lo que el alcohol no borra. El alcohol no era una compañía, era una anestesia, una botella de whisky de 3 cuartos, cada maldita noche sin hielo, sin vaso bonito, sin nada que me dijera ya basta. Me sentaba en el sofá como un cuerpo hueco, el control remoto en una mano y la otra en el cuello de la botella. No tomaba para disfrutar, tomaba para borrar, para silenciar todas las voces que no me dejaban dormir, la de mi padre, la de mi madre, la de aquel maestro, la de los la del bullying, la de mis parejas y la peor de todas, la mía. Veía series como un zombie buscando alguna historia que no me recordara la mía, como si por un par de capítulos pudiera fingir que mi vida era otra, y cuando el alcohol ya no bastaba para apagar el ruido, me llenaba la boca de comida, me metía lo que fuera, pizza fría, papas, pan, lo que hubiera. No masticaba, tragaba, no saboreaba, llenaba. No era hambre, era castigo. Engordé como si mi cuerpo estuviera levantando una muralla entre el mundo y yo. Pasé de pesar 76 a 107 kilos. Me levantaba hinchado, con los ojos morados, el estómago inflado, la mente nublada. Iba al baño y me veía al espejo sin reconocer al hombre frente a mí. Ya no era yo, era un monstruo que yo mismo había fabricado a base de decepciones, de fracasos emocionales, de silencios prolongados del todo. Lo que tragué por años sin escupir seguía porque era lo único que me mantenía de pie. El trago era mi gasolina, la comida mi consuelo y la soledad mi única lealtad. No me hablaba con nadie de verdad. Todos pensaban que estaba bien, qué exitoso es Nandito, qué guapo se puso, qué bien le va. Nadie sabía que cada trago me lo tomaba con odio, con rabia, que cada comida era una forma de decirme que no valía nada, que estaba roto. Y sí, había logrado muchas cosas, pero ¿de qué sirve tenerlo todo cuando no te tienes a ti? Yo no lloraba frente a nadie, pero en la oscuridad, con el vaso vacío y el corazón igual, el llanto me atravesaba sin aviso, me hacía ovillo en el sillón como cuando era niño y me escondía en el cuarto de los tinacos como si el mundo entero me quedara grande, como si aún esperara que alguien entrara y me dijera que todo iba a estar bien, pero nadie entraba y el whisky no decía nada, solo ardía. Cómo ardía yo por dentro, pero la bebida me hacía sentir cómodo con la realidad que estaba viviendo. Era comodidad enferma, sí, pero era mía. El whisky no era solo una bebida, era mi refugio, se volvió mi mejor
Mentira, me abrazaba en silencio mientras todo lo demás me empujaba al abismo. La botella se convirtió en un ritual. Llegaba del trabajo, me quitaba la ropa como quien se quita la piel, me servía el primer trago y me hundía en el sillón, como si todo el mundo se apagara cuando daba el primer sorbo. La rutina era casi religiosa, una serie de cualquiera, a veces que una que me provocara llorar, otras que me mantuvieran anestesiado y después la comida, no por hambre, no por gusto, era castigo, era relleno, era una manera de sentir que algo me llenaba. Aunque fuera basura, comía hasta no poder más, hasta sentir dolor, hasta odiarme. Y eso, curiosamente, me hacía sentir bien, me hacía sentir que tenía el control de algo, aunque fuera de mi propio maltrato. Me sentía asqueroso, pesado, deforme, me daba vergüenza mirarme al espejo sin ropa. Me daba pena incluso conmigo mismo, pero esa pena era, esa repulsión era un consuelo, era como si al verme así justificara lo que estaba viviendo, como si mi cuerpo reflejara exactamente lo que mi alma llevaba cargando desde hacía años, y sin embargo, al día siguiente la función continuaba. A las 5 a.m. sonaba el despertador, me levantaba tambaleando entre los restos de la noche anterior. Me bañaba con agua hirviendo como si pudiera borrarme la piel, me vestía, me ponía la mejor sonrisa y salía a conquistar el mundo. Era un maestro del disfraz. Nadie se imaginaba que ese hombre que hablaba con seguridad, que cerraba tratos, que inspiraba a otros, dormía cada noche abrazado del vacío. Era una doble vida, pero no del sentido que la gente cree. Era una doble vida emocional, la vida del hombre que todos aplaudían y la del niño destruido que se tragaba las lágrimas con whisky y comida. Y así, un día tras otro, un ciclo, un loop, un infierno disfrazado de éxito. El alcohol, que antes me hacía sentir invisible, poco a poco empezó a volverse mi verdugo. Ya no me levantaba el ánimo, ya no me empujaba a seguir. Ahora solo me arrastraba más profundo, como si me sostuviera del tobillo y me hundiera en una piscina sin fondo. Lo que al principio fue un escape, compañía o incluso celebración se convirtió en un pozo oscuro. Ya no me emborrachaba de felicidad, me emborrachaba de tristeza. Pensaba más de lo que alguna vez imaginé. 107 kilos de coraje atorado, de frustración acumulada, de heridas que alguna vez ya no estaba. Lo había perdido en el alcohol, en las madrugadas solitarias, en las bolsas de comida vacías que tiraba sin mirar. El alcohol ya no me hacía sentir fuerte, ya no era ese trago, el atardecer que me daba el impulso para seguir. Ahora era una rutina sucia, un refugio triste. Cada botella me dejaba más vacío, más apagado, más débil. Lo sabía, pero aún así no podía dejar de hacerlo. Entonces lo busqué, algo más fuerte, algo que callara más, que apagara más, algo más potente. Y ahí apareció un nuevo desvío. Llega el cristal a mi vida. Ya no lo había probado antes, una o dos veces, como quien asoma del borde de un abismo, sin intenciones reales de saltar. En ese entonces no me provocó placer, solo curiosidad. No lo entendí, no me atrapó, pero esa vez fue distinto. Esta vez llegó cuando estaba lo suficientemente roto para que cualquier cosa que me hiciera sentir algo fuera bienvenida. No puedo decir con certeza qué día fue, ni en qué lugar exacto. Lo que sí recuerdo es la sensación, una claridad artificial, una energía falsa, un vacío que por un rato dejaba de doler. El mundo se volvía más ligero, las emociones se congelaban. Era como si pudiera flotar por encima del dolor, pero no era volar, era huir. El cristal no se convirtió en placer, se convirtió en escape, y eso era más peligroso, porque cuando lo que consumes no es por gozo, sino por necesidad de desaparecer, el final siempre es más oscuro. Y al principio fueron dosis esporádicas,
casi simbólicas, pero después, cada vez que sentía que no podía con el peso de mi vida, ahí estaba, silencioso, mortal, brillante. El cristal se volvió el mejor actor en mi obra de autoengaño. No me hacía reír, no me hacía llorar, solo me apagaba, y eso, para alguien como yo, que ya no quería sentir nada, era suficiente. Me repetía que podía con todo, que era funcional, que seguía siendo exitoso, pero por dentro ya estaba colapsando. Ya cargaba con la inseguridad del peso como una maleta amarrada al cuerpo, una que no se podía dejar ni por un segundo. Cada vez que me miraba al espejo veía a alguien que no reconocía del todo, a alguien que ya no encajaba ni con la versión que soñé ni con la que construí con tanto esfuerzo. Esa sustancia que ya conocía de lejos, que antes había rechazado por no provocarme nada, ahora parecía tener un nuevo sentido. Yo no necesitaba que me hicieran sentir bien, solo necesitaba que me hiciera dejar de sentir. Punto. Que borrara esa voz en mi cabeza que me decía que estaba fallando, que me gritara que ya no era suficiente, que me recordaba que todo lo que había construido estaba tambaleándose, como un edificio mal cimentado. El cristal no llegaba con fiesta, no llegaba con risas, llegaba con la promesa de que todo lo que dolía se iría, y por un momento lo cumplía, pero no era magia, era veneno, y lo sabía. Aún así, lo seguí consumiendo porque cuando sientes que ya no vales nada, te da igual seguir destruyéndote. Una escapatoria rápida, una distracción para no sentirte tan miserable. El cristal no fue una decisión, fue una rendición, pero en el fondo yo sabía, desde el primer humo, desde la primera vez que sentí el corazón acelerarse como si fuera a reventarme el pecho, que esa madre venía a instalarse, no a visitarme. Lo que antes era solo alcohol ya no alcanzaba. Ya no me daba esa falsa sensación de poder que solía darme, ya no me levantaba el ego, ya no me daban ganas de vivir, ni siquiera de fingir que estaba bien. Me dejaba apagado, más solo, más gordo, más alto. ¿Y el cristal tenía una forma, hija de puta, de hacerte creer que todo está bien. Era como si encendiera una luz falsa dentro de mí, como si me prestara un cuerpo ajeno, uno que no dolía, que no extrañaba, que no pensaba. Me volví invisible y omnipotente. Al mismo tiempo me sentía hambre, no sentía sueño, no sentía culpa, tampoco sentía amor ni tristeza, solo me sentía ausente. Y en ese momento eso era suficiente, eso era incluso mejor. Me veía al espejo, a veces después de días sin dormir, los ojos hundidos, el rostro inflado y los huesos pesados por el insomnio, y pensaba hasta dónde más puedo caer, pero luego me contestaba, aún no tocas fondo. Me alejé de todo sin que nadie se diera cuenta. Me volví maestro del disfraz. Podía hablar con mis padres por teléfono, como si todo estuviera en orden. Podía seguir manejando mis negocios, ir a trabajar, contestar mensajes, postear alguna foto vieja para aparentar que la vida seguía siendo increíble. Y después, encerrarme por días en mi casa, en silencio, fumando hasta que el alma se me partía en mil pedazos y el cuerpo ya ni me dolía. Perdí la noción del tiempo, perdí la capacidad de emocionarme, perdí el control, y por momentos sentía que también estaba perdiendo la vida poco a poco. Lo que no dicen de la adicción es que te deja vacío para siempre, que te arrebata el techo del placer y te lanza tan alto que todo lo demás después te parece miserable. No hay vuelta atrás. El cristal no es una droga, es un espíritu, es un demonio con voz dulce que te susurra que vas a ser eterno, que nadie te va a rechazar, que todo el mundo va a adorarte, que vas a ser deseado como nunca. Es la única ilusión de poder y que vas a ser deseando como nunca. Es la ilusión de poder
y de belleza, es el alma de la fiesta, es el movimiento lento, elegante, excitante, es la puta trampa, pero también estás ahí, mientras influye por tu sangre, mientras sudas y tiemblas y gimes, crees que has descubierto el secreto de la vida y cuando pasa solo queda el silencio, solo queda el vacío.